Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 4 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Palais de Justice in fermen pour detrwa erdtan ozordi apre ki en zonm etranze ki ti'n debarke lo erport enternasyonal bomaten ti al direkteman laba olye al an karantenn. Bann travayer Lasosyasyon Zesyon Vilaz Eden Island pou aprezan ganny peye zot bonus. E 5 semenn apre son louvertir, laboutik Matalan in ferm son laport tanporerman avek kliyan akoz en mank travayer. Gouvernman i annan plan fer en trwazyenm lale lo semen Pointe Larue lannen prosenn pour redwir konzesyon trafik e amelyor sistenm drenaz pour evit linondasyon. Sitiasyon kot bann pwason pe ganny anpwazonnen avek en lespes alg i entansifye kot i pe bouz dan lezot landrwa. E Prezidan elekte Lanmerik in dir ki i ti a voudre ki tou Ameriken i met en mask pour 100 zour apartir le 20 Zanvye ler i vin o pouvwar. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Zidisyer i dir ki ozordi in kapab teste son alert kont COVID-19. Sa apre ki en dimoun ki ti'n fek debarke lo erport enternasyonal ti al direkteman kot Palais de Justice san al an karantenn ki mandatwar pour dimoun ki sorti aletranze. Dapre Zidisyer, sa zonm ti ariv kot Palais de Justice ver 10 er bomaten. Dapre konpran, sa zonm ti enplike dan en ka ki ti sipoze pase ozordi. Zidisyer i dir dan en kominike ki son bann zofisye ki responsab pour screen dimoun ki pe antre kot lakour ti eskort sa dimoun dan sant izolasyon kot lakour. Nou'n sey rod en interview avek Zidisyer lo sa lensidan, me in plito fer sorti en kominike. Ladan i dir ki son bann zofisye ki responsab pour screen dimoun ki pe antre kot lakour ti eskort sa dimoun dan sant izolasyon kot lakour ansanm avek son avoka pour minimiz enteraksyon avek lezot dimoun. I dir ki anliny avek son prosedir COVID-19, zot ti call 141 e zot ti ganny demande pour fer tou dimoun reste kot zot ti ete, bann ki ti andan ti ganny demande pour pa sorti e personn deor pa ti kapab antre. I dir ki zot ti alert lotorite lasante ki ti vin evalye sitiasyon e fer ki sa zonm ti al an karantenn dan lotel kot i ti pe al reste anliny avek prosedir ki an plas. Zidisyer i dir ki landrwa kot sa kliyan in pase in ganny dezenfekte e bann aktivite kot Palais de Justice in kontinyen apremidi parey labitid. Nou'n osi kontakte Lotorite Lasante Piblik pour ganny plis detay lo sa size. Komisyoner Lasante Piblik in dir nou par telefonn ki sa zonm i en Roumani ki ti Maldiv pandan sa de dernyen semenn avan vin isi. Etandonnen ki Maldiv i pa dan kategori pei avek bokou risk COVID-19, sa zonm ti pou bezwen fer son 5 zour karantenn dan lotel kot i ti pou reste e apre sa i ti pou al fer son tes PCR pour konfirm son stati. Travayer Lasosyasyon Zesyon Vilaz, VMA, lo Eden Island pou aprezan ganny peye zot bonus. Se Sekreter Zeneral Linyon Travayer, Antoine Robinson, e reprezantan bann travayer sa lasosyasyon ki'n dir sa apremidi. Sa swivan en rankont avek Direkter Zeneral VMA, Chairman Board e Sekreter Zeneral Linyon Travayer apremidi. Nou rapel ki yer bann travayer VMA ti pe refize travay apre ki zot ti'n aprann ki zot pa ti pou ganny zot bonus lafen lannen. Anviron en santenn travayer Lasosyasyon Zesyon Vilaz, VMA, Eden Island, ti refize travay yer apre ki zot dir zot ti vwar en lafis lo notice board ki ti pe enform zot konmkwa zot pa ti pou ganny zot bonus lafen lannen e osi zot 13yenm mwan saler. Swivan sa, zot ti demann en rankont avek Chairman Board VMA, en rankont ki zot ti gannyen apremidi. Nou'n zwenn avek Chairman Board, in agree ki nou pou gannyen nou bonus. Me selman lo ki lanpler nou pa ankor konnen, which is ki nou fer appraisal parey labitid. Me selman parey oparavan nou ti ganny nou 120% bonus, nou pa ankor konfirmen ki lanpler ki nou pe ganny nou bonus. Mon ti a kontan dir Chairman Board VMA, zot osi zot konsidere donn nou nou 120% bonus ki nou merite dapre nou appraisal. Si zot pa ganny sa 120%? Nou pou kontinyen lager lebra kase. Diskisyon pa pou fini la. Sekreter Zeneral Linyon Travayer, Antoine Robinson, ti osi prezan dan sa rankont ant bann travayer VMA ek Chairman Board. Travayer in eksplike, zot in ganny dir dan en meeting oparavan ki tou zot bann benefis, zot bonus i garanti. E zis yer, lo notice board, en notis i ganny mete ki tou keksoz i ganny koupe. Ki ou ekspekte travayer? I fristre. E zis letan zot in ganny sa, zot in enform mwan pour dir zot ti a rod en meeting ek management, me i pa'n posib. OK? E i paret ki desizyon in sorti kot board. E board ki'n pran sa desizyon. E menm GM, en fason ou en lot, letan in koze, i pa'n ganny direkteman involve dan sa decision making. Alors, nou pou war sa bann mekontantman ki travayer i eksprimen. E mwan, konman Linyon Travayer, mon pa tolere sa bann fason fer vizavi travayer. Mwan, mon krwar ou travayer i ou asset, e ou bezwen donn li sa loportinite pour diskit ek li. Pa zis letan tou keksoz i mars byen, pa zis letan pour donn li travay, pa zis letan i vin an retar, i annan sick leave, me letan i annan son problenm osi, son konpansasyon, son saler, ou bezwen pe diskit ek li pour rod solisyon. Mwan, mon'n vini, mon'n ganny en lodyans ek zot, mon'n eksplik zot pour dir gete, nou bezwen negosye, nou bezwen dyaloge. Alors, donn mwan sa sans pour mwan nou pou fer sa pour zot. E mon dir, be, elekte zot reprezantan, ki zot in elekte wit dimoun ki very good dan diferan seksyon. Epi from there, mon ankouraz zot ale al travay, les nou negosye. Reprezantan travayer VMA in dir en lot rankont in planifye Merkredi prosen pour zot konn desizyon ki'n pran. Antretan, bann travayer in rekomans zot travay parey avan. 5 semenn apre ki laboutik Matalan in ouver, in ferm son laport tanporerman avek kliyan akoz en mank travayer. Responsab lekip travayer laba i dir ki zot swete reouver avan lafet Nwel. En silans dan laboutik Matalan, en latmosfer konpletman diferan ek semenn pase, kot kliyan ti pe antre sorti. Sa magazen Britanik ki fek ouver en brans isi, en pti pe plis ki en mwan pase, in bezwen ferm son laport ek kliyan akoz en problenm mank travayer. Sa brans isi in ouver an partenarya avek Antonia Trading, ki annan laboutik Venture Bay, Eden Island. Pour li kapab fonksyonn byen, i bezwen anviron 30 travayer. Me ler i ti ouver le 28 Oktob, i ti komans avek selman 17 travayer, ki laplipar ti part-time. An se moman, i reste selman sis travayer. Responsab lekip travayer kot Matalan, Mary Jane Magnan, i dir ki laplipar in kite apre ki zot ti ganny peye lafen Novanm. E sa i en problenm, akoz sa biznes pa kapab donn sa servis ki ti a voudre avek sa pti gin mendev. Sa pti gin dimoun ki nou'n ouver avek, zot in vwar zot dan en kondisyon kot zot pa pou kapab debout en kantite. Me selman parey mon dir, nou'n donn zot en kantite offer, nou'n donn zot, zot annan zot 15 minute break, zot annan zot 30 minutes lunch, zot annan zot 15 dan lapremidi. Vreman dan lapremidi, letan laboutik i plen, nou war nou vreman dan tansyon, kot enn ler pa tou ki ganny sans al pran sa break. Ou konpran? Me selman nou seye, nou atrape sa ki vin demann en keksoz, nou anvoye. Nou pa sitan kit zot la. Me selman nou try nou best avek nou bann staff. Kantite nou'n try. Me selman i malere ki nou war nou'n ariv koumsa, lo dernyen moman. Travayer laba i travay 9 erdtan e zot ganny 8000 roupi saler de baz ek 20% bonus tou le mwan, ki tonm anviron 1600 roupi, ki fer en total 9600 roupi par mwan. Menm si isi kot Matalan bann travayer ganny byen peye, me zot bezwen debout long erdtan, e sa zot travay depi bomaten ziska aswar. En problenm ki Madanm Magnan i dir ki ler zot reouver byento, zot bezwen rod bann fason pour amelyor sitiyasyon pour zot kapab retenir travayer. La nou, letan nou pou ouver, nou pou ouver ek en lot kalite stratezi prezan, en lot ki nou ava kekfwa plis fason ki mannyer nou pou aranz sa shift pour tir en pe bokou sa bann fason debout. Zot annan plan rod okenn travayer etranze? Sa pa zanmen dan lespri, dan nou lespri. I pa dan nou lespri. Nou ti a kontan vwar nou tou nou travayer i Seselwa. Aprezan, sa laboutik i annan li 24 plas travay pour ofer sa ki enterese. Tou dimoun ki ti anvi, ti a kontan travay avek nou dan Antonia Trading, nou pare pour welcome zot, si zot annan sa bon lentansyon, e zot pare pour debout, e zot pare pour vin join nou, vin join sa team. SBC in kontakte Departman Lanplwa, me zot dir ki zot pou donn en komanter lo sa size pli tar. Antretan, Madanm Magnan i dir ki sa detrwa travayer ki reste pe kontinyen aranz laboutik, ki i dir zot pe swete i reouver avan lafet Nwel. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki pe ranplas Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ankor an karantenn swivan son misyon aletranze, in diriz rankont Konsey Minis ki'n fer ozordi e zot in diskit plizyer polisi. Konsey Minis in aprouve pour ki Sesel i ratifye lagreman ki pou etabli rezyon komers lib kontinan Lafrik. In osi aprouv lamannman dan regilasyon zesyon ladwann ki konsern tarif e klasifikasyon marsandiz pour enkli Latinizi konman en manm COMESA, rezyon komers lib. Konsey Minis in osi aprouv aksyon anver letablisman lagreman partenarya Grann Bretagne ek Les ek Sid Lafrik. In osi aprouv lamannman dan lalwa Credit Information System ki annan pour bi amelyor kalite lenformasyon ki annan dan sistenm finansyel. Konsey Minis in osi aprouv polisi ownership ek dividend policy pour bann lantrepriz piblik e in osi ganny lenformasyon lo plan pour en nouvo sistenm ladres postal. Plis konsiltasyon i ekspekte fer pli tar lo sa plan. Labank Santral in dir i okouran ki serten dimoun pe fer tranzaksyon komersyal an servan deviz etranzer. In fer rapel ki sa i ilegal. Labank Santral i dir ki en kliyan ki ganny en kotasyon pa oblize fer okenn peyman an deviz etranzer, a leksepsyon kot sa i spesifye anba lalwa deviz etranzer oubyen FIA. Labank Santral i dir i pe sirvey byen sitiasyon e i pou pran aksyon neseser kont nenport dimoun ki pe komet sa kalite lofans. En dimoun i kapab pey en lanmann ziska 400 000 roupi oubyen fer 1 an prizon si i ganny trouve koupab pour komet en lofans parey. Sirkilasyon trafik e sistenm drenaz lo semen Pointe Larue, depi ronpwen kot erport ziska kot Lakademi Lapolis, i ekspekte amelyore la ki gouvernman in donn son langazman pour fer en trwa. Zot pe swete i reouver avan lafet Nwel. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki pe ranplas Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ankor an karantenn swivan son misyon aletranze, in diriz rankont Konsey Minis ki'n fer ozordi e zot in diskit plizyer polisi. Konsey Minis in aprouve pour ki Sesel i ratifye lagreman ki pou etabli rezyon komers lib kontinan Lafrik. In osi aprouv lamannman dan regilasyon zesyon ladwann ki konsern tarif e klasifikasyon marsandiz pour enkli. E osi pour al travay dan bomaten. Apre 3 an depi ki Lazans Transpor lo Later, SLTA, in konsevwar en plan pour fer en trwazyenm lale lo sa semen pour rezourd sa problenm, e kot nanryen pa'n fer, la finalman gouvernman in donn son langazman pour konmans sa proze. Swivan en rankont lo teren kot erport, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti diskit sa proze avek bann zofisye Lazans Transpor lo Later, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, e bann manm Lasanble Nasyonal Pointe Larue, Cascade e Anse aux Pins. Minis Derjacques i dir pour kapab fer sa proze, i neseser ki zot ganny serten morso later avek Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ki'n dakor pour fer li, e osi avek bann propriyeter prive. Minister Transpor pou bezwen osi ganny finansman avek gouvernman. Nou annan en pe larzan, selman nou bezwen fully sa larzan ki neseser, apepre 7 milyon. Alor nou pou demann en commitment avek Ministry of Finance pour fer sir ki sa i dan nou bidze. Apre, nou pou fer letter of intent apepre dan Fevriye, e nou kapab. Zot pe swete i reouver avan lafet Nwel. Vis Prezidan Ahmed Afif. An Desanm, nou pou annan nou third lane. E sa i a ede deblok sa semen e a fer sir ki minimiz okenn traffic jam. Sa proze pour azout en trwazyenm lale semen pour konmans kot ronpwen erport e ale ziska kot Lakademi Lapolis. I pou fer par faz, kot son premye faz i pou ariv ziska kot faktori sigaret Amalgamated Tobacco. Avek en trwazyenm lane, parey nou konnen, sa trafik i la bomaten avek apremidi, toulede peak hours. Me en third lane, savedir ou kapab azout zis dan en direksyon. E pour lemoman, priyorite pour nou se dan bomaten, letan trafik pe desann pour vin anvil, nou pou fer sa, i pou annan de lane pour desann. i pou still annan zis en lane lo evening peak, alor sa evening peak nou pa ekspekte pou sanze. E i annan osi posibilite ki pli tar nou kapab konsidere pou fer en sistenm contraflow, nou apel sa, savedir dan bomaten i kapab annan de lane ki desann anvil, apre dan apremidi pou annan de lane ki monte. Alor sa i tou bann keksoz ki nou pe konsidere e avek enplimantasyon nou kapab finaliz bann lezot detay ki vin avek. Sa proze i pa zis pou rezoud sirkilasyon trafik, me MNA Pointe Larue Conrad Gabriel i dir i devret ganny fer avek serten dirzans pou rezoud linondasyon ki'n persiste dan sa distrik pandan plizyer lannen. Sa proze i pou tir de keksoz an priyorite. Nou annan nou en sistenm, en problenm flooding ki'n la en pe letan. Apre ou kapab remarke tou dernyerman i annan en konzesyon trafik enorm la, ki zabitan, menm piblik an zeneral, i ganny difikilte pou access zot landrwa travay avek ler respektif. Nou konnen i en konstrent bidzeter, so nou pe reprioritiz bann keksoz pou gete kwa ki pou dan nou lavantaz. Akoz nou remarke sa landrwa i devret ganny amelyore 100%. I annan plis ki 20,000 dimoun Pointe Larue, Anse aux Pins, Cascade, ziska Au Cap, an montan, ki ganny afekte enormeman. I a tir en pe presyon an zeneral. E sa i en sitiasyon ki Madanm Rosie Bistoquet, en rezidan Pointe Larue e osi en manm Lasanble Nasyonal, in eksperyanse detanzantan. Pou ed nou, par egzanp, pou nou kapab tir sa bann presyon dan lakour, kot toultan ou war dimoun Pointe Larue pe mars dan labou, pe mars dan delo, e toultan sa i ganny melanze avek bann sewage ki sorti dan diferan lakaz, e mon krwar sa i kapab rezoud en pe. Minister Ledikasyon i dir ki zot pe eksperyans en mankman latwal iniform dan serten lekol. Sa i plito iniform pour lekol primer, sirtou dan rezyon santral. Sekreter prensipal pour ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, i dir ki sa problenm in arive anvi sitiasyon COVID-19, kot landrwa ki fer sa bann latwal ki zot servi ti'n fermen. Sa sitiasyon kot i annan mankman dan latwal iniform i ekspekte ver lafen sa mwan oubyen boner lannen prosenn. Dokter de Commarmond ti pe koz dan kad nou progranm News Extra ki pou pase pli tar tanto. Pour segonder, pour lo kote anba, zip, nou napa shortage, en. Sa nou annan ase dan stok. Poplin blan ki nou annan en pti shortage, me selman sa nou pe fer prosedir pour nou aste. E osi parey ou konnen, sa nou pa'n kapab fer prosedir akoz sa ordinerman nou fer vini Maurice, e se la ki nou pe fini fer bann prosedir pour fer vini. Nou annan shortage osi pour kaki. Be sa osi nou pou gannyen petet ver, petet swa lafen Desanm oubyen konmansman Zanvye plito. Sitiasyon ki en pti pe pli grav la, se sitiasyon santral pour iniform primer. Sa latwal i sipoze ganny weave, e ganny weave dan Lenn ordinerman. E se la dan Lenn ti'n fermen, e nou prezan ki nou pe fer prosedir. I annan lekol kot nou'n donn direktiv pour zot vann avek sirtou bann manrmay PN, bann nouvo ki pe vini, savedir bann ki la i ti kapab servi bann ki zot annan touzour. Me sa osi i riske annan shortage. Si zot pe swete i re... Sa latwal a tan ki nou bezwen come up avek en stratezi pour bann manrmay. E zisteman, nou progranm News Extra ki son size ledikasyon, vi ki lannen skoler pour lekol piblik pour sa lannen in terminen e zanfan in ganny vakans depi yer, en progranm ki pou pase 9 er tanto. Lotorite Lapes Sesel in dir ki sa lespes alg ki'n anpwazonn bokou pwason ki'n rann lapel lo bann lans Praslin, Ile Denis e Félicité depi sa semenn in ariv La Digue. Syantis dan sekter lapes, Dokter Ami Ebrahim, in dir ki lesantiyon ki zot in ranmase ansanm avek previzyon letan ki Biro Meteorolozi in anvoy kot SFA, i montre ki sa bann alg ouswa algal bloom in bouz dan lezot rezyon. Alor SFA i kontinyen averti tou dimoun pour pa manz okenn pwason ki ganny ranmase mor lo bann lans. Sitiasyon aktyel lo zil Félicité. Bokou pwason in al rann lapel lo sek demi mor apre ki zot in ganny anpwazonnen avek sa lespes alge oubyen algal bloom. Nou a rapel ki sa ti menm sitiasyon ki ti arive lo Praslin sa semenn e an 2015. Depi ki'n ganny rapor lo sa sitiasyon Vandredi pase, seksyon resers kot Lotorite Lapes Sesel pe travay an kolaborasyon avek Departman Lanvironnman e lezot partner, enkli piblik, pour konn plis lo sa fenomenn. Syantis dan sekter lapes, Dokter Amir Ibrahim, i dir ki zot in resevwar lesantiyon sorti plizyer landrwa e i dir ki an se moman sa alge i otour Praslin, Felicite, Curieuse e in osi ariv La Digue. And we found that the samples from Dennis were clear, which shows that we presume that it's moved away from Dennis, despite having reports of fish deaths on the island. And the samples from Praslin, specifically around the Anse Lazio area, Point Chevalier and Point Zangi, we found concentrations of algae within the samples. And for the time being, SFA is not prepared to comment on the exact species because we require further analysis. And the Met Office has sent us some sea surface current maps, and these currents seem to indicate that the algal bloom is moving in a north-northeasterly direction off Praslin, which I'm going to say may avoid hitting Mahé. So we are hopeful that if the currents continue the northeasterly direction, it will move out to sea. Dokter Ibrahim i dir ki napa rezon spesifik akoz sa alge i formen, me letan i konpar sitiasyon an 2015, toulede fenomenn pe ariv preski menm letan. We are moving from a transition from the southeast to the northwest monsoon. And with the southeast, it brings with it cooler waters, and the northwest has warmer waters. And when those two waters merge, it causes an upwelling. And so in the water currently, there's a lot of nutrients, and this is a perfect condition for the algae to flourish. And also, there's been a lot of calm periods these past 2 weeks, which is the perfect habitat for them. Diferan lespes pwason pe ganny afekte par sa alge, tel ki kakatwa, sirizyen e kordonnyen. E menm annan rapor ki bann pli gro pwason, zob ek bourzwa, pe osi ganny afekte. SFA pe dekouraz dimoun pour manz bann pwason ki ganny lapes dan sa bann rezyon kot i annan sa alge, espesyalman pwason ki ganny anmase lo lans. Sa i kantmenm napa okenn levidans syantifik ki montre move lefe lo lasante imen. Avoid ganny kontak avek sa delo akoz i kapab koz iritasyon avek lapo. E osi i enportan pour zot lav zot lanmen byen si zot pe lapes dan sa bann rezyon. E si delo i en pe sal, i en pe rouz, i en pe murky, pour zot avoid al dan delo pandan bann letan, akoz sa i kapab koz bann skin irritation, sa bann biotoxin i kapab koz bann skin irritations. Bann siny ki en algal bloom pe arive, se ou ganny delo li menm i vin sonm, i perdi son kouler kler, e osi ganny bann kouler rouz al lo gri, e osi menm i kapab annan en pti loder tou. Sa fenomenn pe afekte plizyer konponan dan sekter lapes e Departman Lanvironnman i enn ki osi konsernen. Pour nou, sa i pe reprezant en debalans dan lekosistenm an se moman. Alor, lo kote konservasyon, i napa bokou ki nou kapab fer akoz i annan bann natural factors ki come into play. I pa tro fasil pour detekte kan bann algal bloom i kapab arive, me selman nou kapab improve kapasite ki mannyer nou idantifye sa bann lespes, ki mannyer nou kapab prevwar ki kalite lespes ki pou kapab ganny pli afekte, e ki bann protokol kekfwa dan lefitir nou kapab met an plas pour fer sir ki nou response i ase vit. Akoz i pa zoli ler ou war ou bann biodiversite pe ganny afekte. I napa zis en lefe lanvironnman, be i afekte lekonomi osi, akoz i annan bokou dimoun ki zot livelihood i depan lo biodiversite, parey bann peser, tourism osi. Alor, i en zefor ki pou bezwen sorti de nou tou. Departman Lanvironnman pe kontinyen donn ledikasyon lo lenportans bann lespes maren. Antretan, resers lo sa fenomenn i kontinyen. SFA pe demann piblik pour telefonn 4 67 03 00 ouswa 2 81 12 80 si zot vwar landrwa kot sa bann alge pe formen. Bann manm Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal in zwenn manm en lorganizasyon non-gouvernmantal Wonderwise yer. Bi sa rankont ti pour aprann plis lo fason pour sirvey e protez losean ek lavi soumaren atraver lemonn. Sef egzekitif sa lorganizasyon, Msye André Accouche, in fer en prezantasyon lo misyon sa lorganizasyon ek detay sa proze. Sa tim ti fourni sa komite avek solisyon e konponan nimerik ki neseser pour adres bann mankman ki annan. Chairman sa group, Waven William, ti remersye sa group pour zot kontribisyon e felisit zot proze inovasyon ek lapros pour rod solisyon. Foyer de la Providence in resevwar donasyon 20 rido pour lasanm bann zanfan, biskwi e en masin lave. Sa donasyon in fer par group Hilton Seychelles, ki konpri trwa lotel, ki Labriz Silhouette, Allamanda e Northolme. I pa fer premye fwa ki sa group i fer tel donasyon avek sa fwaye. Foyer de la Providence i tonm anba kouvan Sent Elizabeth e i annan 20 zanfan anba son responsabilite, aze 1 an e pli aze i annan 13 an. Responsab Foyer de la Providence, Ser Marie Rosephine, i dir fas a pandemi COVID-19, kantite viziter ki kapab vizit sa fwaye in restrikte e zot pe pran tou mezir neseser pour protez bann zanfan e tou dimoun kot sa fwaye. Ser Marie Rosephine i dir i vreman apresye langazman group Hilton anver bann koz saritab, sirtou la avek sa pandemi COVID-19. Pour mwan, se soulazman pour ganny en washing machine pour nou ki annan bezwen, toulezour bezwen pour servi pour se zanfan. E osi le rido ki nou bezwen. Se pa de soz mentnan i ser. I annan dimoun ki ed ou, mon war li, mon konman dir, mon rann mwan servis bokou. I annan de personn ki tanzantan ki vin donnen, parfwa donn bal diri, donn en pe larzan pour aste keksoz ki nou bezwen pour lezanfan konm Pampers, parski nou servi bokou Pampers isi. I annan de zan toulong lannen konmsi, malgre COVID-19, zot donn zeneroz, bann Seselwa ki nou ede en pe pour nou travay. Mon mesaz ki pase avek bann biznes deor, konmsi pa zot, Bondye in donn zot, pa konmsi kalkile kontan tou la, imazine se ki otour de nou ki annan bann dimoun ki dan pli bezwen, konmsi zet en regar avek zot. E lo son kote, Direkter Resours Imen Group Hilton Sesel, Julita Jeremy, in reafirm langazman Group Hilton anver bann koz saritab. Nou feel ki there's a need, nou osi, parey zot konnen biznes i pa 100%, be slowly but surely, we are picking up pour tou le trwa lotel. Be nou santi pour dir i nou drwa pour nou fer bann pti donasyon pour nou support the community, ki mon krwar lezot landrwa mon ankouraz zot to do so. Nou'n al kot bann hospitals also, ki nou'n fer bann donation, ki nou konnen espesyalman dan bann letan COVID, ki i esansyel ki nou'n donn en pe. Hilton Seychelles i toultan la pour nou support bann orphanage, akoz nou work very closely avek President's Village. Still we are, nou pou fer bann donasyon Hilton, President's Village, be selman nou dir why not pour Desanm. Fer manrmay en pti pe happy. Demen i Lazournen Mondyal pour Konpetisyon dan domenn komersyal. Tenm sa lannen i Polisi Konpetisyon e Akse avek Swen Lasante. En mesaz sorti dan biro Prezidan i dir ki COVID-19 ki pe ravaz lemonn in montre ki ler i annan en varyete dan marse pour swen lasante, i fer pri pour sa servis vin konpetitiv. Par konsekans, dimoun i ganny pli bon kalite swen lasante a en pri pli ba. Zabitan dan bann distrik in konmans met lanbyans Nwel. Anse Etoile i enn parmi ki'n devwal son bann dekorasyon e lalimyer Nwel kot biro ladministrasyon distrik la aswar. Sete en group volonter apele Anse Etoile an Mouvman ki'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek manm Lasanble pour sa distrik, Georges Romain. Bann dekorasyon e bann keksoz ki'n ganny resikle, tel ki larb de Nwel ki'n fer avek bann palet dibwa e bann bord ki ti servi dan kanpanny eleksyon. krwar i byen enteresan. Premye fwa nou war, e sirtou dan nou distrik Anse Etoile, mon byen kontan. Mon byen kontan, premye fwa mon war, premye fwa mon vin get bann dimoun pe sante. E manm Lasanble pour Anse Etoile i dir ki sa aktivite se pour anmenn popilasyon sa distrik ansanm. Me selman sa aktivite nou'n fer li dan en fason pour bring sa Christmas spirit dan distrik Anse Etoile, byensir, byensir dekorasyon lalimyer pour bann zanfan, e byensir pour nou anmenn nou zanfan ansanm, ek zabitan Anse Etoile ansanm, pour nou anmenn sa linite ansanm dan distrik Anse Etoile. E ozordi mon krwar i ideal pour nou fer lans sa aktivite. Premyerman, sa ler nou'n mazinen akoz nou bezwen pran konsiderasyon COVID. COVID nou konnen napa larzan, byensir. E ki nou'n fer, nou group ki nou diskite, nou fer meeting tou le semenn. E ler nou'n asize, nou'n mazin lo la, nou'n dir, annou al lo bann keksoz resikle. E resikle, byensir, pa kout nanryen, e dan lanatir, ou kapab al anmase, parey nou war sa gro roulo ki la, nou'n al anmase, nou dir napa en gro anba, pti pti monte koumsa, nou ganny en lide. Apre nou dir, OK, what about palet? Apre nou'n al en pti pe lo Google, nou Google en pti pe, nou'n vwar sa bann aktivite ki zot fer Lerop, nou dir, bon, OK, annou fer li dan sa fason. E nou'n konmanse, nou'n ale, byensir, OK, lalimyer, sa, byensir, nou bezwen aste en pti pe dekorasyon, byensir, epi nou fer bokou lapentir. Nou fer li penn en pti pe vitman, vitman, dan en fason pa vreman profesyonnel, ou kapab dir. Nou penn en pti pe brit, ou kapab dir, be vreman, in sorti vreman byen. E zis en rapel ki demen swar osi pou annan en aktivite anvil, obor kot mize, kot bann lalimyer pou alimen, sa pou fer apartir 6 er diswar. Annou revwar bann gran tit sa bilten aprezan. Palais de Justice in fermen pour detrwa erdtan ozordi apre ki en zonm etranze ki ti'n debarke lo erport enternasyonal bomaten ti al direkteman laba olye al an karantenn. Bann travayer Lasosyasyon Zesyon Vilaz Eden Island pou aprezan ganny peye zot bonus. E 5 semenn apre son louvertir, laboutik Matalan in ferm son laport tanporerman avek kliyan akoz en mank travayer. Gouvernman i annan plan fer en trwazyenm lale lo semen Pointe Larue lannen prosenn pour redwir konzesyon trafik e amelyor sistenm drenaz pour evit linondasyon. Sitiasyon kot bann pwason pe ganny anpwazonnen avek en lespes alg i entansifye kot i pe bouz dan lezot landrwa. E Prezidan elekte Lanmerik in dir ki i ti a voudre ki tou Ameriken i met en mask pour 100 zour apartir le 20 Zanvye ler i vin o pouvwar. E se avek gran tit ki nou'n ariv a lafen sa bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e pas en tre bonn sware pour swiv larestan progranm lo SBC.